Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Ayan, sagudahan nga rot ti sura nga napoluan. Ama, daytoy ti anak mo. Dear Manong Nemi. Jak pulos mas baalan tiriknak ididay nga kuanito Manong Nemi. Tati kabayagan ti relasyon mi kini Grace ket italaeng nga sumrek kami iti may sa kwarto iti may sa nga hotel. Imagine Manong. Kadag pala iti high school iti na amu ko ni Grace. Kakitak iti isuna Manong Nemi agin inaw iti may sa karinderya. Ang basbasa mat iti high school Manong Nemi ngem mas asyanak agsibud ta akang kanayon nga agab-absent. Manong Nemi dedi asing nga marikriknak ken ni Grace nagbalin nga ayat. Mas asyanak kunak at ano da pagkurkurangan na ti masapsapon na iti panagbasa mi ti high school siyak ti mangpunpunno. No pay ni papang Manong Nemi agbasbasa. Agtrabaho iti akas janitor iti may sang hospitality as degmi. Kadwa mit iti ni Lula. Jak nariingan ti inak Manong Nemi ta natay kano anang ipasngay kaniyak. Nagasgasat ni Grace kunak kuma ta kompletot nagadnak ken kuana. Ngem adependen wano alilaan digiti parents na isuna. Pagtrabahon da tapno ti kastakit adda alaan da digiti naganak ken kuana ngagpadpad nga sugador. Nang ruana lang aruten Manong Nemi idinan anayin nga balasang ni Grace nga saan laengin Manong Nemi nga panaginaw iti trabaho na nagbalinan nga waitress. Sana nga naituloy pa Manong Nemi tinagbasa. Iti college, ngem siyak ng karigatan nak ni papang apinagbasa. Ket no kasta nga mapangko pa siya rin ni Grace Manong Nemi iti restaurant nga pagpapayan na. Makitaklat ta Manong Nemi ti kinaliday na. Ngayon maalan ng tulayan ti umisim no dakon gabot ay patpateg ko kaya di patpateg nakmat. Ato di kiti san ko malipatan ken ka, Edward. Ato di kiti utang ko nga na yung paganakam ken ka. Grace, saan mo nga utang? Noan yaman di kiti intultulong ko ken ka. Tulong ko day. Ngayon mamong ka di ngagbaybayat kiti utang nga na yung paganakam. Di kiti naganak ken ka. Uwan. Ako may ganak nga sweldo. Diyak pa'y na trabaho. Ngayon, imahin in advance. Dagiti naganak kanya. Rebeng na kanulaing nga itata makapagtrabaho akon ket agbayad akmeten kanakwada. Saan nga kanasiyat nga naganak dagiti naganak ken kanakosta.
Dito ti baga ken ka Grace, makapagturpusok to lakid di, kada dantun trabahok, itaray ka. Iya dayo ka iti sidong di ginaganaken ka. Gapot ipatpatek ka. Mangbangon tanto iti may isa nga pamilya na ragsak. Dito ting kariken ko akon ngem awan idin manong nemi ni Lula. Tanag natay gapot kinabaket na. Piman manong nemi, piman konak agsibod ta si marunumat nga pimusay di tata papa gabo iti aksidente. Ngayon no pa kasta manong nemi, intuloy ko lang tinagbiag, imbaglagid din tanagraduara kon sakbay nga napukaw ko dagiti duwang ipatpateg ko. Da lula ken ni papa. Nadana kadagos trabaho kalpasan nga ipasakit iya. Board ko manong nemi, ket kaputat dan trabaho, kada damatin basit ngornong ko manong nemi. Inawis ko ni Grace, tapno agdate kami, aging ka nga naalukoy ko ni Suna, asimrek kami diti hotel, kaditoy, nga arakup kon, agin inarakop kami. Ditoy manong nemi, nga mananam kon, nga awampulos itilaped, dagiti narumpi, kan nananam nga lips na. Nga dito'y manong nemi and sukon nga namin pinsan ni Grace, di amin-amin na. Di kapautan nga panawin manong nemi at da idin relasyon mi, da kampalit ti high school, aging nga nagturpusak iti college kadadang trabaho. Dito'y kami nga nagpapasitiragsak, kalbasan nga nagunud ti kinabirhen na. Nagsanay, Suna. Nagsanay ka. Kakadina ragsakan. Naitayo ka kitiragsak. Gusto gayam ti istoryada. Di kita nakapadasan. Nang runa, kat adayat ka na ibudi ka dagiti arakop ka nagigta Edward. Nagyamanak, iti nakadado nga impapay mo kanyak nga ayat ken tulong. Kabuti patpatik ka. Sika kat sikan tulaeng. Sika ti amin ko. Kat malagim mo di kariken ka idi. No laki din na makapagturpusak kadatan trabaho. Iatayukan ka na ginaganakin ka. Edward, panaway ng tapno panawa mida. Sa nga rumbeng agbayad ka ti bagbagada nga utang nga baganakem. Pagrimpengan di kiti naganak, iti mangipasngay ken ka. Mang padakkel ken ka. Idi mat amumon tagtrabaho. Rinugyan da kamatan nga. Inadipen. Aging ka karigitoy. Apig sanay ka. Edward, saan ko mga dito't pagsalitaan ta? Saan ka din at the first round at the second round na? Sa mayaw awan di salitaan. Ipatpatik ka, Edward. Ipatpatik ka. Ngem man niya. Ngem napatpatik ka di kita naganakin ka. Pagpilpilyan na ka di. Agsalsalud-sudak lang. Okay, kas bagay ka na pagpilpilyan ka. Siya, wano na naganakin ka. Ti anak kat sumina ka na kita naganak no ag-asawan. Ado pwede kiti utang. Datatang ka dinanan. Oh my God! Takasano ngamin nga di maibus. Kasano ngamin nga makapagbayad dakit umutang dan tumanen. Nga si katagbayad. Grace, usaram ko mga panahunot mo. Masaan nga mabaling nga agtuloy nga maibalod ka. Baludan da ka, dagit naganakan ka. Aglipas kan. Rumwar kan itatangkal nga ng balud da kan kakat mawayawayan kan. Sige. Sige. Padasik to nga. Padasik to. Saan mo lang ang padasik aramidem. Napaoten, ti panagrigrigat mo kabukadakwada. Agpaiso nga
rumbang unay nga si ka nga anak ket tumulong ka kadakwada. Ngem idi pa lang nga dati ti high school ket rinogrogramo ti timulong. Sige, nakaruungtanan na. Ungungtan ka kadi. Agong ungit ka. Sige, sana nga rin din agong ungit. Sige nga rin din. Anat sige, ang dapat 2 oras. Kada ito'y 3 oras ng short time. Yan tangay rinog yan. Nagpapastang. O sige, nagpapastang. Baka na ito yun di maudi. Hanya? Dito ito umuna rin maudi. Grace ang gagang ang wakasta. Hanting nga mo na andyo mapasamakin itong bigat. Basta, mayat ka manunusan. O may kailibas ka na ginagatan kan kakad itry ka. Asawain ka. Kalpasang nga rod ti makalawas, sipod ka di panangipaay ni Grace ti amin-amin na iti umunagon daway manong. Nakasagana akon, na plano kon ti amin. At napapanami, gabata na, nakasagana manong nemi ti panag-transfer ko iti sabali nga branch ti kumpanya nga pagpapaayak, pag-opisina. Kat sadya kami nga lugar, nga agdan nanto, kini Grace. Isogin sagana ko ti amin manong nemi, kat napana ko na mismo iti balayda. Adakot sik idin manong nemi iti nagagata nga iti second hand nga slightly used. Ide parking konti kotsek manong nemi ti sangot ti balayda, timsaga iti kotsek at tinurong konti daw ti balay, ide tabigla nga naglukat ni tatang na iti na kwadro iti daw. Anyat pasapol mo? Naimbag nga bigat yun tata. Awan ti naimbag nga bigat. No awan ti naimbag isang bay mo. Abanda ka. Kaya nayat ko ni Grace. Kaya niya kung ano kaya nayat mo. Hindi kang pala ubing. Hindi kang pala high school nga. At relasyon mi tata. Kaya nagtultuloy ta. Haging kakarag ito eh. Inuuray ko lang nga makapagturpusak. Kanadang trabaho. Tapno asaway ka suna. Huwag mo asawahan. Ti anak me. Gabotag pimpin natin kami. Patyang ka din ipatpatig na ka? Nagtulagan mi ti amin. Ipatpatignak. Sa agdurudurosok. Gabota. Mabaling ka papatayan dito eh. Iti ka nito akayat ko. Tataawan ti dakas sa panggap ko. Anyang awan? Umay mo alayan ti anak me? Sa mo italaw? Ti amom, di mi amo ti panggap mo? Imbaga ni Grace sa mismo. Isungin sa ganak ti amin. Tawads nga umay ka? Dito nga bala daw. Ti sarang ko ken ka. Tata, hindi ka ko agaramit ti pagbabawian nyo. Ana! Siyak, agaramit ang pagbabawian. O nagtiya inaladat. Ket nung tagpatagbatin ka ita. Ibagang to ang sumrek ka umay mangkidnap ti anak me. O umay takaw. Alis doon tulay nga. Ibagak ti kasta. Tata, awan ti dakas sa panggap ko. Mabaling ka din nga, kasaritak ni Grace. Okay. Kasaritam lang. Kentap na may panaknek, nga di nakapagan ano. Napatpateg kami nga naganak ken kuha ng mitisika. Tata, hanyo ko mga adipenan nga, parparigatan ti anak yo. Waya-wayaan nyo ko mga. Ikan nyo kumamit pakaragsakan na. Manipod di Adam, amunan tagtrabaho. Awanan ti maitad nga ragsak keng kuha na, rigat akang kanayon. Imbag daag nga mangibat patig keng kuha na, mangisaksakit keng kuha na. Awan ti karbe nga mga mangibagat ti kahit kong aramidan. Sige, dahito ni Grace. Grace! Rimor nga paiso ni Grace, manong naming nga mada tati amana ti asudag. Edward, Grace, kasi nagtulagan ta. Umay ka, umadayo ta. Panawa mo, digit naganak kang ka, nga mangirumen kang ka. Awan ka, dakwada tiragsak mo, at dakanyak tiragsak mo. Humay kan. Lading itik. Diya kahit sumurot kang ka.
Grace, tadinak ka din ipatpatay. Napatpatay di ginaganak kanyak. Kamitis ka. Oh my God. Nasa bidungan ti panunot mo, Grace. Nakasimsimple. Awan pakaragsakam iti danada kapote irumenda ka. Sikat agtrabaho tapno laing mabayadan digiti utang dang isugsugal da. Anya ti klase da ka anak. Kat anya mo ti klase nga anak kakaikait mo tagbali nga martir. Iti sidong digiti awan sa serbi nga naganak kayo ka. Hey! Ano ta ko ram? Kayat mo ta! Ay, tata. Saan yung ilayit na tabala daw? Eduard, pumanaw ka. Lipatan na kon. Saan ka nga kayat? Kayat ko dagdagan na kaniyak gamit si ka. Pumanaw kan. Kat saan ka ito nagpagpakita? Pumanaw kan. Nagsakit. Sala nga nagsakit no dikat nakasaksakit manong name. Simreken ni Grace ket imbalibag meten tilakay ng endrekep tiri daw. Awan ng arod tinaramidak no nag-aludo latan nga pimanaw wa nagsubli tinang iparke nga kiti kotse. Dandanugek manong name ti manubela ti kotse. Nga dandanilang ti sarming ti kotsek ti danugek gabuti. Nagtibmok kuno naglaog nga pungtot ken sakit nga marikrik na. Ida ito yung ginaramid mo kanya, Grace. Napatpatag ken ka ti panangadipen di ka panangirumen di kiti naganak ken ka nga miti siyak. Siyak nga sipo di nagamamuta, siyak nga maripo di naging ka na gito agay ayat ken ka. Nang tultulong ken ka, nang isaksakit ken ka, mangipatpateg ken ka. Napatpateg ken din di kiti awan sa serbi nga naganak ken ka, nang mangirumen ken mamagbaling ken ka nakakaasing. Kanya ti klasem nga anak, kanya ti klasem nga kainayat. Pero apeng amin nga sika. Apeng nga sika tinayat ko. Apeng nga sika tinayat ko. Ket ka po tanalpasen manon name nga na-transfer akit sa bali nga branch. Ti opisina mi. Numampay saan ko nga kaduwa manon name ni Grace. Kami patuloy ko laing manong. Tinapanitilukan. Nga pangipanak kumakin ni Grace. Dito ya ka nang kita ti kaserak, kabayatan ng tuloy ko tinagtrabaho. Nga dali kiti kong daway manon name nga noos tangawan trabaho, arak ti sangwe. Apel nga nabali na kasto ti piyak ko. Nakariingak at nadanak iti puot nga awan tinapuutak nga ina. Adalula ken papangko. Nasapa ka na pukaw ko. Nina, mama, kastamat ang kinilula. Sakit awanin ni papa. Diyak malapulos na kapag subalit ka ni papa, nga isukumawan itan, ti pagsaserbiyak, supapak ko, ti panang pabasa na kanya. Nagayatak ti kas kini Grace, nga mapay. Ay ti malakam na kanya. Sambat gayam nga napudnot pa nagayat na. Napatpatay na kiti awanan serbi nga naganak nga mangirumen kan kuha ng imitisyak. Datat na sakit na parte naman. No sisinupay tikas kanya ka mangipatpateg, mangisaksakit, iti may sa nga tao, dinakbet. Supapakan kayat naman digiti mangirumen kan kuha na. Anya ti rason tapno sana nga mapanawan digit naganak kan kuha na. Anya nga anya ti rason. Iti lugar nga ayan ko manong name kayat ko ti makapag-recover. Kayat ko ti makamag-move on.
Trabaho, kasera, trabaho. Pare Edward, pare Rico. Jesus po yan. Kamat ang inang tabagi ma. Oras ka nag-relax ka. Apa yung bagay moag-asawa? Sino kumatasawa pare? Kat nakad, ano na kiti babae di tang mangmangtad ka nga timuti-bugo ka bata kayat da ka? Malaksin nga nang ato di sweldo. Ha? Guwapo ka pa eh. Awanin tarantak pa nga kayat. Jesus apo ay. Anya nga amin tinapalabas mo. Anya tirason no api bagam nga saan mo nga kayat. Hinistorya kini paring Rico manunemi nga ka-opisina ken inanak ko ti abon niya ti nauding anak na. Hinistorya ken kuha na manunemi ti amin manipod ruki aging ka idi takasidya ti napasamak nga kinaykayat ni Grace dagiti naganak ken kuha ng imitisya. Alakit wis naikari siguro pare nga hanan nga da kayo tinaikari. Taore ka sanot ayat mo kumamit nga mangwaya-waya, mga kal, at babae nga matpatig mo ka nagiti nang balod ka dakwa keng kuwana nga naganak keng kuwana. No talaga nga din namat kayat. Tagunatan pare, ore ka sanumat nga ti ayat mo mang tulong iti tao nga kasapulan ti tulong na di namat kayat ti batulungan nga di namat amo nga tulungan ti bagina. Useless. Babayahon. Napadag ka di palag na dyan babae kayong ka? Pare, hala nga may mesa di babae, adulita. Ha? Wen, adulita. Gumanggamit akmat kat no mailiwa. Gumatgatang hak. Nagati ya GRO. Wen ha? Kanapin ka saan nga, di katay virgin. Nga nakasaga ng agbaling nga kataktakon na inay mo. Dagatay mabaling baling na siyat nga asawa ka na siyat nga ina. Awan di masaraka. Gabot at di ka matagsapsapol. Awan di masarakam, gabot at di ka matagsarsara. Dumteng tulat ta. Nuna ikarias ta. Bahala ka. Anong naipinsahan nga napupuutan ti panaglabas ti panawen. Aging ka nga talagang Manong titawan ko. Manong ko manong nemi di agsina kami. Kaniya Grace. Hindi nagtalawak sa di lugar mi. Kaya di panangitaray ko kumaking kuwana. 12 years in. Nga nainayon titawan ko. Manupay nga tawad. Dahil dati sa lunsod manong name ni Rico. Manupay nga tawad nga. Iuray mo ka ang 40 ka. Sa kanto, agasawa. Naladaw ito ti amin pare. Ako man ti pagdaraga ka ta anytime mo nga mailiwak at damay. Well, ngayon no, GRO. Ano nga tanong? Mangarim ka karagiti agkras kang ka. Kalpasan na, no di mo kaya tikasar, di aglibin kayo. Tapno, ada mga estimar kang ka. Tapno, saan lang maminsan di makabulan. Nga da kaidam. Bayaman pare. Naumak pa din nga mamagbaga kang ka. Bahala ka man lang ganuan na kahit mo tibiyag mo. Aging gama nung naming iti may sa nga gundaway kat nakaawat at ti memorandum. Nagsubli ak ka no manong naming. Tinagpanawak nga branch. Sir, amo yung mat nga sadya ta naggapuak. Intultuloy ko may dito tapno makalipat ka. Yung maging kakarig ito, di ka mat makalipat. Di ka mat makamove on. Di agsubli ka sa jay. Anya ti amom.
Baka nun na di pinanahom sa jay, kita agsabat to walbal iti dalan nyo. Ngata? Kumusta nga itan ni Grace? O, kidam, sim ka man dagos ti ili mo iti ba dati nga girlfriend mo. E so, hawatin mo deta nga memorandum. Nagsublikan sa jay, gabuta ka sa pulad na ka. Ito kas pagalikan normal, paston na di problema sa jay, di no kahit mo tagsublin tumalata, di ksubli ka. Sige sir, inturbigan. Ang subli akong sa jay. Tas at jamat lang ti pang bisinaan. Nagsubliak nga ro dito dati ng branch, manong name iti kumpanya o pagtrabaho. Katkas-kas di. Nga talaga nga ado, dagiti mas asideglat nga babae. Adamat dagiti tutupak. Adamat dagiti tutupak, manong name. Ngayon noon nyo, awan ti string attached ko na ka. No kayat na, gaw. No kayat mo ti romansa, arabida. Parbaring ko na, doon dan tumadla pa kaldo ko yan tirik na. Ngayon talagang, tsak mawatan tirik na manong. Nawapay. Nilaing Grace, manong name, dada pa lang yung tirik na. Yung magsapat pa nga tatidalan mi ka ni Grace. Kumusta nga taitan? At tultulo nga ta? Nga da isuna? Itik nga adipan ka ni Rumen dahil naganak kang kuwana. Munot taon nan, nagkatayab kami. Siyempre nag-asawa siguro, ngayon mapangatang sanga siya. Sa alagbad namin nakaurayin kang kuwana. Aging ga manong naming iti may sa malem, naladawak nga rimuar ti bisina. Tadaing kamakam ko. Iti rimuar ako at manong naming ko na kanyak ti gwardiya. Sir? Yes, guard. Ita pa lang ururay na kati may sa napintas nga babae. Ayan na. Adadya, sir. Iti nang iparking nga mitikotsem. Ano masapol na kanya? Kabi di mo pinastrek. Hindi naman kaya't uray klat nga rumarin ko na na. Sino ka no? Diyaman na sa lutsudan, dinagan na, sir. No, ada kakasta no kaaban na guard. Sa lutsudan, no asin no anyat masapul na. Sorry, sir. Awang nga tama ti dagas sa panggap na kang ka. Malaksid, no. Kras na ka. Ang panagkunak, ubing unay para kang ka. Kinulos sila pakti gwardiya mano. Ano parang ipagrupukan niya. Marutawon ko nam, kunak tinakam ko. Hoy, oredan na ni ako ng 40. Ubing pala tilangak, kunak mo. Kabayatan ngumas asadegak manunemi siyak tikit kitain. Simple laeng tilangana. Samit ako na nga napintas ti arawatan na mampaybay bagay kang kuwana. Awan ti makita nga buloroy ti makina. Ni aritos kadawan. Simple laeng manunemi iti in-apply na siguro nga pulbus iti rupa na. Napu daw. Medyo natayang. Hindi makasadega kung manong nemi. Sa madlatang may ibawing, di panang matmat ko keng kuwana, agas mat iti panang kita na kanya. Siyak ka dito, Rolaim? Ha? Huwin, sir. Ano masapol mo? Kadsasyon ka. Nambaling ka di, sir, nga saan nga dito,
Sa dinong nga ron, iti napindas nga lugar. Napindas nga lugar. Awan makadisturbo ka na ta. Anit masapul mo kanya. Ibagag to no, saan nga dito eh. Kando saan ko akayat? Please. Please siya mo tiri daw, tigodsek. Talo katakon. Sumota ken ka. Sino ka nga talaga? Kanang masapul mo. Maamom to. Sige. Ijangar kang bagay nga rin daw. Sadya ka nga lumugan. Sige sir, thank you sir. Kinuna kit winayaan ng tirida in lokat ko kit loganak manunemi ilokatak met tibangir garida o kit dito'y kalimugan. Iti pa nagtugaw na ti abay ko manunemi nalangab ko ti natural nga banglo. Mutsak mariro manunemi. 18 years old o 16 ubing matlawanin na 16. 18. Tsak pa nakaraban sa akin, 18 years old to na 16 years old. Ano digit lang GRO, nakaramanak, takas dyan. Panagkunak, virgin da ito eh. Kasla, sir, dito ka dit, kaya mga pangimbaga, tirantak, iti onek tikotsan. Saan? Sige, pagandara kon. Ita iti may isang beach resort. Wow. Thank you, sir. Yesu kumamat isingasing ko king ka. No siya ti pagpiliem, no sa din no ti pangipanam kanyak, iti beach resort ko nakuma. Manong nemi kamayatan nga patpatarayak no manintalyaw kisuna ket tumalyaw met ngomisem. Nakaw. Subari ato marikriknak. Hindi pala ibagbagada nga asawa ngem kasto ka diti kinaubing na tagbaling asawa. Silasang kami ngagbagay ngagpaiso akas ko na ti kwaradya. Imasin na ito eh. Ape kasto lang hindi marikrik na kang kuhada. Diyos ko. Inari kayo na sa wanda ito eh. Sila kahit ko narakupin. Oh. Nabayagin nga tsak imarakop iti babae nga dariknak nga ayan. Imparking ko ang tikotsek manunemi ket dim sa agmat na nisuda. Sadya ti kahit ko, sir. Iti open cottage. Nagmayat sa sadya, nga buyaan di pa panaglulumpa, nga panagburak na daluyon. Sige. Mabaling ka din nagkibinta. Ha? Kibinan na. Sige, kibinin ka. Mabaling ka din nga salang kibin. Ananganod? Irakos ko kumatitakyak ko iti bakim. Samo mat iyak ba iti takyag mo iti abagak? Baka madagsanan ka. Saan? O, sige. Sut imo na manunaming nga nang irakos ti takyag na iti bagi. Nga medyo inirakop na. Oh my God. Agong ungar tiriknak, manong. Imo na inamluyak ti buok na, naglamuyot. Isa ko, inakbayan. Let's go.
Sakam nagabay nga nagtugaw manong nemi iti tugaw nga nagsang iti baybay. Tinalyo ko. Katsyak tikit kitain na. Sir? Apay? Naragsak ka, taapay. Gabata ng kuyog ta. Sino ka? Kananyot masapol mo. Tsaka nga rod among irugi, no? Kasanong irugi? Yung siguro, dito ya kang mangrugi, mabiglang. At inruar na, itipitaka na. Ladawan? Amumum na ito, sir? Kinitak ti ladawan sa ko kinita. Ni Grace? When? Ni Grace? Ni Nanang Grace? Anak na ka ni Grace? When? Impas nga inak? Isutinak? Di makarak sidong nanang. Sidong di itinaranggas nga lolo ken lolak. Niya? Kahit mo nga sawan, no kasano ti kinaranggas di ginaganak kini Grace ket inramraman da ka nga anak na. Uwan, sir. Sa tino itantiyan ni Grace. Natayan, sir. Niya? Natayan ni Grace. Natayan ni nanang ko. Kadigidi nga ron lolo ken lolam. Imununada nga natay. Matay ni Grace. Nagsaksakit. Nagsaksakit. Gaputa din naman mapanawan di kita naganak kang kuwana nga nang i-Roman kang kuwana. Saan nga simurot kanyak at nga kinaykayat na di kita nang i-Roman nga naganak nga mitisyak nga magipatpatig unay kang kuwana. Uwen, kasta't istorya ni nanang. Inistorya na kaniya ti amin-amin. Ili addan nakam ko. Kang runan na unay, ili dandanin matay. No ti inam ket ni Grace. Sinungarot ti amam. Sa bali manen manong nemitin ruar na itipitakan na. Nakopin nga papel. Inukrad na. Intad na kanya. Birth certificate. Kinitak tinagan ti ama. Edward. Anak ka. Anak ka kini Grace. Putot ka kini Grace. Dahil ko na ni mama, ni nanang. Malaksit sir no sandak kaya't kabigbigan. Sakbay nga nagsatan ti angis ti dinanang. Inted na kanyak na ito kaladawan. Inyawat na.
kunana nga daita ti amam tet sa pulem to. Ama, daytoy ti anak mo kunam tuken kuan. No kasta. Dedi umunaken na odi nga panagkanaig mi kini Grace kat nagbunga. Wen sir, siyak ti bunga na. Jing-jing tinagan ko. Jing-jing. Jing-jing. Jing-jing anak. Kasunti pa nangarakop ko keng kuha na manong. Isumit lagaya manon nimi dagos nga nakariknak tinesang sangayan ngem saan nga gartem ti maysa nga lalaki ti babae no dikat gagar rikna ti maysa nga ama iti anak papa anak ching anak ko sanak nga nagayayat nagtengko di kasto yung natawen. Gadya ka mo no anya ti rason. Ngantap no saan gayam nga may panggap iti panagsinublihanan mi. Kini Grace. No di kat tapno dumteng kay ti biyak ko anak. Nakasukat ni Grace akas anak ko. Anak. Papa. Agyamanak, tatinuntun na. Saan nga nagparik na kanyak, nga na dinapasamak ka na kami, kat nagbunga. Ngam dahito siguro tiga po na nuape nga saan nga nagas-asawa. Tapno may buntun ko amin ang ayat kan pamatig, para ka ni Grace, kan ibuntun ko amin kan ka. Aksulnita ka na kinagkurangag kan ka anak. Katsika, ti pangipayak karagiti at kanyak ng ornong. Pagbasahin ka, no saan mo na ituloy ti agbasa, hindi ama na kahit mga kurso. Nagyaman papa. Yung brambang launay nga mga ala kayo ti kasukat, day dinanang. Sa anak mo manay pakaragsakan nyo, ta anakak lang. Masapulyo, iti kasukat de dinanang papa. Okay, nukas pagharikan takas tantuman ti papasama. Umaykan, pamanta pa, di kiti arawatem. Agmamesa kan nga agbibihag, uwan pa. Okay, inggan alan di kiti arawatem, tumaykan kanyak. Kita, yung ito ba nagsasarek ti klase, agbasa ka. Aging kati kayat mo kurso. Agyaman nagpapa. Ngam te ko na ka, mga alakay ti kasukat, day dinanang, tay amunak nga bigbigan nga anak. Anak, no sinong tumantay sagot ni Apo Diyos kanya kasukat, day dinanang mo. Dakil una ay pakaragsakan. Katkasta nga ro tinapasamak manunemi at dan bukod ko bulukod mi nga balay kaniya jingjing manunemi. Kana damat ten dimteng sa balipay nga babae ti biyag ko. Nga isuda ito ni Vina. Namamok ni Vina manunemi nakabarbaro nga simbrek iti pangopisina. Namampesaan nga fresh newly graduate. Bale, 5 nga tawen tinagbaitan mi. Medyo napakitan mat na balasan. Nga salagbagpada kami manunemi tigasat. Tasad na kanu nga nagkatuloyan ni first love na. Kaslawang kanu matan panggap na pahing agayan. Ngimidi na asidegan direk na titunggal may sa kada kami. Kat nalukatanin ti pusok. Kat naglukat matan ti puso na. Pinastrek ko ken pinastrek na. Idaya maamok ni Jingjing kang kuana, okay lang ko na na. Kapata, kayat nawet iti maadal nga dagos ti anak. Uwan manong,
Nadan kami ti dua nga anak, manunemi kini Vina, nagradua rin ni Jingjing at ang trabaho na kadadapayin asawa na. Adapayin din dua nga pukok ken kuha naman. Awanin ti sa pulik bahay, takalpasan nga nagsagabak, gapo iti ayat, nga saan nga naikari para kanya. Nga matapakalaglag pa, amang magdad kanyak tiragsak, ti inaunang anak ko manunemi nga ni Jingjing, ken kastawatan ti may kaduwa nga ayat, nga ni Vina, ken nagiti dua abong ngami. Awan iti sa pulakpay, do saan nga ti mangikarkarara gasapi kuma, ta ragsakin nga agnanayon, ti para kada kami nga sang kapamilya. Dito nga rin, ti pagkasalita, paano nga nagyaman naklaunay ti anos mo nang ipasa, ket sabi kuma, tadamat na ipatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patik nga dimngeg, ken nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuyagyawang nga pagaya mo, Edward. Thank you king ka, Edward. Tiwag ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti dagbuya. Ayan. Thank you. Thank you. Salamat po.